Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni tidayipanga kuti tidzidziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino, kuti ino amene mukuonera, you should get inspired kuti ngati awa angathe, inunso mungathe. Timacheza ndi a business, anthu ochita zamalonda zosiyanasiyana, timacheza ndi azibusa, timacheza ndi anthu amaluso osiyanasiyana. Dzina la Emmanuel Mulele mwina silachilendo kwa inu amene mmachita business. Iwowa ndi amene amayendetsa kampani ya Service Touch, ndi chief consulting officer kumeneko. Iwowa, abambo Emmanuel Mulele, ndi mlendo wanga mpulogalamu imeneyi sabata ino ya Tikudziweni. Tikulandireni, bambo Emmanuel Mulele, pano pa Times. Zikomo kwambiri. Kuyamba munafika pamodzi? Tinafikapo ndithu, koma madera ena. Oh, madera ena ndi ena. Emmanuel Mulele ndi ndani? Emmanuel Mulele ndi nyamata amene tikunena kuti nyamata pazifukwa, chifukwa tikatchula zakazo anthu amaona ngati nyamata. Ndi wa 47 ndithu. Ah, inuyo? 1971. Inuyo? Yeah, ndipo Emmanuel ndiwokwatira, ali ndi ana atatu. Ndithudi. 71, bwanji muoneka ngati wa 80? Mwina ndi mbali ina ya maphunziro amene tikumapanga. Oh. Tiona momwemo. Chifukwa munthu sangakhulupirire kuti 47 iyi. Ndithudi. Oh. Moti 3 years from now mukha 50? Tizinena kuti mwina life begins at 50. Eh, Kapena mwina, tisuntha mwina. Mwina kumudzi mkuti, amulele? Brian, inetu ndikuchokera ku Thyolo. Ndithudi. Ah, chabwino. Yes. Mwakula bwanji? Ah, ku Thyolo komweko. Tinakula kwambiri ku Thyoloko, koma takhala tikuyendanso kwambiri chifukwa makolo wa bambo amagwira ku immigration. Ndiye mukuziwa mbuyomu anthu amati akamagwira ngati malo ngati ku immigration, ku police, amapezeka kuti kumayenda kwambiri, kungothawi pamalo chaka chimodzi, ukumva transfer, mupita kuMchinji. Ndiye ndakhala tikuyenda kwambiri, chaka chinonso kuyenda. Koma tisiye zimenezo. Mmene takulira, ndakula ndithu ku malo osiyanasiyana, koma ndingotchula za sukulu imene ndinapitapo. Tinapita ku Kamuzu Academy. Ndi kumene ndinapanga maphunziro a secondary school. Kuchoka kumeneko tinazapanga ndi Mankosa. Koma ndagwira kwambiri ntchito ndi financial institution imodzi. Mwina pakali panopo sinditchula. Nanga si kuti no timve kuti no tilowera pa. Koma ndi ku banki, eh? Ku banki. Mwagwira mbanki inu? Ku banki zaka 20. Ayi. Ndithudi, Brian. Banki zaka 20? Zaka 20, Brian. Oho. Ndithu. Ndiye kenako mudadzapezeka kuti Service Touch ndiye chiyani, Service Touch? Brian, nditagwira zaka 20, ndidakali ndi mphamvu, ndinali mwinake ndi zaka mwina 7 zokuti ndizapanga retire. Ndiye ndinazayionera patali game. Amati game kuyionera patali. Chabwino. Naona kuti tizigwirabe ntchito, koma zaka 7, kuti ndikazasiya zaka 7, chizachitike ndi chani? Ndiye kuti no Service Touch izayamba after zaka 7. Ndiye tinaona kuti panali zina zake zimene anthu ambiri mwina wake amene amapanga business amakhala ngati amalakwisa pang'ono, amene kuti ndifuna ndipange business chifukwa tikubweretsa ndalama. Koma ine ndazaona kuti apa ndione kuti kodi ma abilities anga ndi chani. Ndi ndinapanga soul search ma abilities. What is it chenicheni chimene ndinapangidwa nacho ine ndi chani, chimene anthu ayamba akhala kumanena pa zaka 20 za ine? Nayamba kufufuza ndipo ndinapanga involve anthu angapo, including anthu amene ali mu family mwathu ndi ana omwe, kuti kodi chimene anthu amanena cha ine ndi chani? Chifukwa zikhoza kutheka kuti ineyo ndimaziziwa mwakuti, koma anthu ena ake amaziwa bwanji? So ndinafufuzanso mpaka na nthawi imene ndinali ku school, kuti nthawi imene ndimapanga chani? Ako ndimasewera mpira kwambiri, ndinali captain. Kodi ukaptain umenewo ndingagwiritse ntchito bwanji? Pakali panopo mwina tikapitira ndi kukambirana, muona kuti tikupanga ma team building retreats amene ali corporate team building retreats. Si zinthu zoti zingochitika, ndi zinthu za passion, ndi zinthu zokuti Chimene chidapangitsa kuti 7 years to the retirement inu musiye ku banki nkuyambitsa company Service Touch, chimenechi ndimafuna chidziwe chimenechi. Simunadikire bwanji kuti ndatha kale? Brian, pali mawu ena ake amene amatchulidwa, pali mawu ena ake amatchulidwa, koma ndimanena kuti anthu amene amayenera kutchula mawu amenewo ndi ochepa, anayenera kukhala anthu ochepa otchula mawu amenewo. Ndi atchula mchingerezi kuti amveke bwino. Do not be in the comfort zone, musakhale malo amyamyami. Timatchula, koma ndi zovuta pamene ukugwira ntchito, ukulandira ndalama zokwanira, uli ndi mabenefits osiyanasiyana, zimavuta kuti usiye uyambe china chake chokuti sichibweresera ndalama. Ndikona ndikuona kuti ndi anthu ochepa. Anthu ambiri amatchula, koma ndinaona kuti apapa mwina wake yafika nthawi kugwira zaka 20, anthu kugwira ntchitoko sikuti ndinali kungogwira. Brian, ndi record, anthu ali ndi record yokuti pamene ndimagwira ntchito imene ndikugwira, ndikupanga pakali pano, ili ngati kupitiriza ntchito imene matani ndimagwirayo, chifukwa zimene tikupanga ndi zinthu za customer service. Pa 20 years ine ndimafuna kuti anthu apange check information, akaone kuti pa 20 years munthu amene amaphunzitsa customer service iyi wapanga bwanji mu nkhani ya customer service, munthu amene amapanga team building wapanga relate bwanji, wagwirizana bwanji ndi azinzake ku ntchito, munthu amene akupanga team building akuoneka kuti ali energetic, ali ndi ma exercise abwino a motivation, wapanga bwanji nthawi imene amasewera mpira, amene amapanga ma games. Now zinthu zonse zija ndinazibweretsa pamodzi, ndikuona kuti izi zinthu azipanga pamodzi, munthu amene anthu akafufuze kuti kodi munthu amene mbuyomu, tiyelekeze ngati ku church, ku church amati akayima, mwina ndili kulankhula, mwina wake after my events anthu amati bwanji? Ndinatola icho, ndinatola icho, ndinatola icho, ndikuzika pamodzi. Tikakhala ku office, tikakhala pa team breakaway sessions, tikupanga ma strategies, akati tikapange present pa PowerPoint, ena akuthawa kuopa ukapanga present pa PowerPoint, kumanena kuti iwe kapange, iwe osathawa. Zinthu zimene zija ndikumapanga build. Nthawi inayi kumazaona kuti oh, icho, icho, icho chimene akunena kuti anthu ndimatani, ndimachita bwino, ndizike pamodzi. Koma ndikhoza kuti nthawi imene timapanga form Service Touch mu 2016, ndi mmene tikupangira pakali pano ndi zosiyana, chifukwa nthawi ina iliyonse ndimakhulupirira kuti munthu uzipanga grow, uzikula. Zimene ndapanga dzulo, team building imene ndapanga dzulo, chifukwa mwanjira ina tikuchokera ku team building, zimene tapanga dzulo, lero ngati tikupanga, tipange mosiyana. Ndiye kampani dzina lake ndi Service Touch. Service Touch. Mumatani? Service Touch, koyambirira ndisanalongosola kuti ndimatani, Service Touch ndi dzina limodzi. Service Touch si Service Touch. Munthu amene anganene Service Touch sakutchula ichi, akutchula chinthu china, ndipo amene angalembe akulemba chinthu china. Ndi palibe mpata. Palibe ya. mpata. Pali capital S, pali capital T. Ndipo service normally nthawi zonse amene akukhala mu black. Komano black. Pakakauti pali ma mix ya ma colors, ndiye timayika m'colour ina yake. Traditionally kapena kukhazikika kwake, touch amayenera kukhala mu red nthawi ina yonse. Pali chifukwa. Anthu ena amandifunsa kunena kuti kodi iwe ndi franchise company, ndi yakunja, iwe akukuuza kuti ukhale manager kuno kapena country representative kuno, kodi Amalawi tinakhala bwanji? Zinthu zooneka bwino ifenso tikhoza kutani? Amaona ngati Tikhoza njakunja? kuchita, akuona ngati nzakunja. Service Touch, china chonse chimene ungagwire, ugwire mwadongosolo la mtundu wina. Choncho timapanga, ndikhoza kunena mu Chichewa kapena mu Chingerezi chokuti anthu amvesese msanga bwinobwino, training. Timapanga ma training, koma ndikuthawa dala kunena training, chifukwa ineyo sindine trained trainer, sinaphunzisidwe kuphunzisa. Koma Brian, kuchokera pa 2016 January kuzafika panopo ndi 2 years 8 months, ndapanga ma training, Service Touch yapanga ma training okwana kuma corporate organization okwana 37. And tikunena ma corporate organization, osakhala ma SME. Kunena kwina nkuti chani? Kunena kwina ndikuti life and business engagement. Ndazitchula dala mosiyana chifukwa is Service Touch. Zinthu zindi Service Touch. Chimene ungachite chikhale chosiyana ndi mene anthu ena amatani, amachitira. Anthu ngati amapanga training kumawerenga ma page, tiye titseguleni page 2, page 3, tikupanga customer service. Ife sitipanga choncho. Anthu mmene mukaphunzitsa pacha pakuchitika zinthu zambiri, ena akugona, ena akuoneka kuti ndi timatenga chimene tinganena kupanga kumapeto ndikuzachiyika apa kuti ino zitani, zitembezezo zinthu anthu athe kumvesesa. Sitimawerenga m'buku kuti kuchoka apa, kuchoka apa, kuchoka apa, koma mapeto ake mapezeka kuti no, nthawi yomweyo pamene tikupanga training ichi. Anthu akumaoneka kuti ali ndi chidwi kwambiri kuti mwina ake apite akapange practice zimene akutani, akuphunzira zija, kumaona kuchedwa kumaliza, kuti atati timalize, tati tibwerere tikapange ntchito. Ndiye service touch. So akakuyitanani, kaya ndi abanki, kaya ndi kampani zamafoni, tabwerani mudzati yankhulira anthu athuwa, mmakauza chiyani kumeneko? Brian, poyambirira ndinali ndi vuto. Nditapanga launch Service Touch, munjira ina mwina sitikambapo, Service Touch sine, Service Touch tilipo angapo. Koma ine am the chief consulting officer. Ndi chief consulting officer chifukwa cha dzina lokuti ndizimveka nalo, koma pali anthu ena amene akugwira ntchito, mwina saonekera, koma akutaipa mapepala, akupanga research, akupanga chani, koma ineyo ndi amene matani, nthawi zambiri ndimaonekera kwa customer. Now zimene timaphunzitsa anthu, titenge leadership, team leadership. Kampani poyamba imatiuza kuti Service Touch, tatitumizirani proposal, team leadership muzaphunzitsa anthu athu zotani? Ndiye kuyambira pomwe tinawuza kuti ifeyo sitipanga choncho. Ngati amene amapanga training amakupasani proposal kuti no muzaphunzitsa zotani, ife zitivuta. Ifeyo sitikuwuzani tizaphunzitsa zakuti zakuti. Ifeyo mutiwuze kuti iniyo vuto lanu ndi chani. Tibwere tizapange meeting, tikambirane mavuto anu ndiotani, ndipo team leadership mukuyifuna chifukwa chani, kapena customer service mukuyifuna chifukwa chani? Ndiye tikamakambirana muja, anthu ambiri ena amavutika kuti amvesetse, koma makampani ambiri anayamba kumvesetsa, koma chifukwa titakambirana aona kuti mavuto si amene aja, mavuto ndi ena. Ndiye timakapanga ano program tailor made yo ayenereza kuti tithe kuwafikira bwinobwino kuti training imeneyi ikhale yatanthauzo. So mumaphunzitsa anthu customer service? Customer service. Kuti customer service nchiyani? Customer service, ndikuganiza kwambiri chifukwa anthu akuyembekezera zimene anawerenga m'buku. Customer service tiyichose m'buku. Customer service ndi mmene iweyo ukuziperekera kwa munthu wina aliyense amene ali nawe pafupi. Ndiye muone ukuziperekera kwa munthu wina aliyense amene uli naye pafupi, Brian. Customer service, organization ina iliyonse inayenera kufunika customer service. Ndipo customer service tati munthu wina aliyense, kusonyeza kuti munthu wina aliyense pamene alili pamene ndimabwera uku ndakumana ndi guard. Iye pamene akundipasa, akuziperekera kwa ine, inenso ndayenera kuzipereka moyenera kwa iye. Mmene akulandirirani. Mmene andilandira. Galimoto muchite park apa. Mupange park apa. Koma mmene akundilandira chonchicha, customer service ikubwera kwa ine ndekha, inenso amene uja ndi customer wanga. Mmene akundilandira, inenso nditani? Ndiziperekenso motani? Moyenera kwa iyeyo. Timamva anthu ena ake akumadandaula kwambiri kwakuti sakuchita bwino, customer service yawo sili bwino. Inuyo mwachitapo bwanji kuti mwathandize? Kapena mukafika akapanda kukupatsani moni, mutidziwitse, tikupatsani 500. Brian, point imene ndi imene ili yovuta kwambiri ndipo ndiyofuna kumvesesa. Amene anayenera kupereka moni ndani? Amene anayenera kupereka moni ndani? Wina aliyense anayenera kumva kuti anayenera kupereka moni kwa anzake. Nthawi zina ati kupereka moni si chinthu, komano ukhoza osapereka moni kuti muli bwanji, Ezona. Koma mmene wafikira, Ezona. Mmene wafikira ndikuyamba kulankhulirana, umazapezeka kuti pamene pakupezapezeka china chichitike chokhuza business, interaction yokha imene mwakumana naye ndi kulankhulirana ichi, muzapeza kuti zinthu zambiri zimayenda bwino kusogolo. Munthu akhoza kupasa moni koma asakutanthauza kupasa moni chifukwa tanawuzidwa kuti apereke moni. Tiyimeke pamenepa, tibweranso ndinu. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi programu ya Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi bambo Emmanuel Mulere, chief consulting officer wa kampani ya Service Touch. Iwowa kampani yawo imaphunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana, customer care, leadership, mwati leadership seminars? Leadership. Leadership. Ndithudi, Brian. Ndithudi. We'll take a short break. We'll be back in a moment. Iyi ndi programu ya Tikudziweni. Tikudziwana ndi bambo Emmanuel Mulele, Chief Consulting Officer wa Service Touch. Tsopano makasitomala anu enieni amene angafunike, not necessarily ma customers, koma anthu amene akufunika upangiri wanu ndi makampani otani? Brian, ma customer a Service Touch ndi wina aliyense, ndi wina aliyense. Tikunena apa nkhani yayikulu ndi service. Ndikutchula kwambiri service chifukwa sikuti timapanga customer service yokha mmene ndaniwakusolera, komano mutati muonesese, zonse zimene tikupanga zikugwera pa service. Ndikonanso dzina lathulo lili Service Touch. Team building, pamene tikupangisa matimu kuti akhale malo amodzi, anthu amene aja afuna apangisane service yabwino, iwowo apasane service yabwino ndi ma amene akugwira nawo ntchito ama department ena. Competition yathu ndi amene amapita ku company ndikukanena kuti tili ndi izi zokuti zikhoza kuthandizani. Kubwera ngati pa Times pano. Bwera ngati pa Times. Kuti ma line managers tayike pamodzi. Tiyayike pamodzi. Ma heads of departments kuti adzigwira ntchito bwino. Waona, Brian? Chimene ndikuthandiza ndi tabwera pa Times pano. Nawo tikangonena choncho kuti tiyayike pamodzi azigwira ntchito bwino, nawo anthu achanya kuti, "Ah, komadi tikukhala ngati tili mavuto ena ake, tikukhala ngati tili mavuto ena ake." Ndi tiyamba kukambirana kuti mavuto mukuona ngati chani. Ndi mavuto aja aziatambasula, mwatambasula ku Times kuno mmene muchilankhulo osakhala timati technical, osakhala kuti kumatchula zinthu zophunzira ku sukulu. Koma anthu panopo akumajomba kwambiri, ndi ife tizidziwa kuti akumajomba ingakhale vuto chani. Angofunika inspiration ndi motivation. Tikutenga notes. Kapena anthu amathawira. Akumathawira. Akuthawira. Akuthawira chifukwa chani? Vuto mwina sikhoza kukhala anthu, mwina vuto ndi akuluakulu, komanso mwinanso vutonso ndi anthu. Ndi tikhala tikukambirana, tione kuti zikhala bwanji. Ndiye inu mmakapeza mayankho azimenezo. Tikapeza mayankho azimenezo. Ndiye ndilumikize ndikuti ife sitikuyitana anthu kuti, "No, bwerani ku hotelo aku Times, aku broadcasting company ina, bwerani kuno, aku banki bwerani kuno, tizaphunzitsane za customer service kapena tizaphunzitsane za team leadership." Pali vuto kwa ifeyo. Kwa ena palibe vuto, koma kwa ifeyo pali vuto. Bwanji? Muziwa vuto lake? Brian, paja takambirana kuti ku Times tabwera kuti ma managers khani apa, tione kuti no, zimene tingathandizane ndi chani. Mavuto a inuyo aku Times ndi mavuto a broadcasting company ina angakhale ofanana? Ah, sangakhale. Sangakhale ofanana. So zimene zimakhala muzichita ndithu. Takhala tikuzichita. Ndinkuona pakali pano tikunena kuti tili ndi makampani 37. Sindikufuna kuwatchula pano, koma alipo. Akuluakulu kapena ang'onoang'ono? Tchule. Koma Sinditchula. Ayitchulani. Tiyatchule? Yangu nkulakwa ngati mwachita ena ndi ndani? Makampani amene wawa ndifuna ndiyatchule. Kuwatchula kwake ndiyatchula motere. Omvera, mupite ku Facebook page ya Emmanuel Mulere, mukaona makampani amene, kapena mupite ku LinkedIn page ya Emmanuel Mulere, mukaona makampani onsewa, chifukwa nthawi ina iliyonse imene tatha kukhala ndi makampani amenewa timaonesa pamene paja, zimene zimathandiza makampani aja kuti no, makastoma awo ayambe kuwakhulupirira kwambirinso, kuna kuti, "Ah, koma akuphunzira zoterezi." Ndi kuti kumene kuli dongosolo labwino, because chifukwa chake ndichokuti anthu Service Touch ayidalira kwambiri. Ndiye makampani ngati akuonekera kuti no, Service Touch inalipo, anthu ambiri akumaona kuti ndi bwino. Kodi Tigwire nawo. inuyo ndi mtengo wanu ngozizira Brian, kuzizira kapena ngotentha? Kuzizira ndi chani, Brian? Ngotheka kuti titakuyitanani ngati pa Times pano kuti tabwerani mutiyankhulire atolankhani athu, ndiye ife tikusa atolankhani ena ali ku Lilongwe, ena ali ku Mzuzu, kuti kubwera ngati kuno ku Blantyre, titakambirana nanu kuti tidziwe zamavuna, simudzabwera kuti tikambirane? Brian, Kodi inuyo ngofikirika, amulere? Nanga simukhala ngati masuta amenewa ngodulanso zedi, tingakwanitse ife? Brian, ndikupanga jenga. Ndikupanga Funso lomwe mwalimva koma? Ndikupanga jenga. Funso lomwe mwalimva? Ndalimva. Nanga si nkhani apa ndi amtengo. Funso lako, Brian, ndiyankhe chonchi. 2016 tikuyamba, by the 15th ya 2016 tinali ndi client imodzi, organization imodzi, kuti tipange training 15 days. Koma ndikuuze zimene zinachitika mu 2015 kuti uone no nkhani ya mtengo. Panali kampani imodzi. Imene ndinayipeza kuna kuti ineyo ndikupanga observe zakuti, chifukwa timapanga observe kandi la mabasi zimene zikumamveka zija, kuti basi aina sakulandiridwa bwinobwino, ifeyo sitimapita ndikuyamba kulalata. Ife timatina kuti, oh, apa pali opportunity ya business yathu, komanso opportunity kuti ithandizenso business. Ndiye timapita kukawauza kuti mukumva nkhani yakuti yakuti, pamene paja tikhozokonza mwakuti mwakuti, mwakuona. Ndiye nkhani ya mtengo, kwina kampani ina tinazapita kuti tikuona mavuto akuti akuti, koma tikhoza kuthandizana. Anandiyankha, and amene anayankhawa ndi akuluakulu amu senior management. Ananena kuti ifeyo ndifo tikufuna tipange customer service, koma ndalama tilibe. Ndi Brian, ndinabwereza zimene anandiyankha: mwanena kuti mufuna kupanga customer service training, koma ndalama mulibe. Munanena kuti no, mulibe ndalama, koma mufuna kupanga customer service training. Nawuza kuti ineyo ndipanga ndimene mwandiyankhira: mufuna kupanga customer service training, koma mulibe ndalama. Sankhani date, tizapanga customer service training, koma mulibe ndalama. Tinapanga training the whole day, anthu 15 a organization ena amachokera ku Mzuzu, ena ku Lilongwe. Tinapanga training 2016, tinalandira 40,000 kwacha the whole day. Certificates of attendance, tinabena fuel, tinaotcha fuel 40,000. Ndiye tinapita ku kampani kwina, maona penepo. Tinapita ku kampani kwina, makampani ambiri, tikapereka proposal yathu ndi ndalama zathu, mitengo imene tikuziwa kuti ndiyofikirika, makampani ambiri samalankhulanso, amangonena kuti tenti concentrate, tipange chani, tipange training. Nthawi yatithera kwambiri. Brian. Ilipo nthawi imene mumayikumbukira kuti inali your lowest moment? Ndikufuna kuti amene akutionera pano akhale ndi idea kuti nanunso ndi munthu. Mundipatse nthawi ziwiri, your lowest moment in your life and your highest moment. Nthawi yatithera, tingophatikiza. Chabwino. Brian, mwasanga amene wanena, lowest moment ya ine ndi pamene inali ziwiri, pamene bambo anga anamwalira ndi mayi anga anamwalira. Anali ma lowest moments. Koma the highest moment inali yokuti ndimaziwa kuti pa nthawi ina yake zinthu zidzakhala bwino, ndi pamene ndinakwatira mkazi wanga, Mercy. Oh. That was That your was highest the moment. highest moment. Eh, And it's still banja the munali highest moment. Banja munalifuna kwambiri amulere. Ndinalifuna kwambiri, komano kulifuna kwambiri chifukwa cha ameneyi. Ndikuona kuti it was the highest moment. Ndithudi. Mmakonda kudya chani inuyo? Inetu Brian, ndimakonda ma products a Irish potato. Sinthamangira ku nsima chifukwa nsima imatchulidwa ndi anthu ambiri. Komano Irish potato ikapangidwa ngati mashed, chips, zinthu ngati zimenezo, boiled, imeneyo ndi stew. Ayi, ineyo ndi zinthu zimene ndimakonda. Ndithudi, Brian. Mwakamba za Service Touch, ena nkumanena kuti kodi tingapeze bwanji? Ndimafuna muyang'ane kamerayi. Alipo Amalawi ambiri amene akutionera pano, mwina kampani yawo ikufunika kuongola. Inu nanga simmaongola makampani? Ndithudi, Brian. Angakupezeni bwanji? Muli kuti? Nambala zanu ndi chani? Brian, makasitomala, anthu amene ankafuna kutipeza, tili ndi technology pakali pano, ndiye chachikulu ndi phone, 0888 Ma eight atatu. Atatu. 797 626. 797 626. Kapena 0999 197 626, 0999 197 626. 626. Kapena 0888 797 626. Kapena kutipeza, maofesi athu ali opposite FMB Livingston Towers, kulumpha nsewu, next SS Rent a Car. Ndithu, Brian. Apo uku kuli Hindu. Kuli Hindu. Hindu temple. So takupanikizidwa ndi Hindu uku. Uku kuli Uku Hindu. SS Uku Rent a Car. Uku kuli SS. Inu muli pakatipa. Tikalowa apa timakwera mmwamba. Oh, ndi mwamba kodi? Ndithu. Sipansi ndithu. Muwerenga buku lanji sabata ino? Brian, ndikuwerenga ka inspirational book kamene kali ka Mulungu, kazauzimu. Inagulupa kuchalichi? Kamene kandi kamene ndikuwerenga. Inagulupa kuchalichi? Ineyo sigulupa, koma uziwe kuti china chilichonse chimene tikuchita, ngakhale ma training amenewa, timalankhula ndi spirit mkati. Timayankhula ndi spirit. Ndiye ngati tikupanga ma training opanda ndithu inspiration, motivation, ma training amene amakhala dry, ma training amene wa samakhala ofikira mu mtima kuti munthu angachite zooneka. Ndimawerenga mabuku osiyanasiyana nthawi imodzi, koma mabuku ndimatha kutolapo, kutolapo, kutolapo. Muli ngati ine, nthawi zina ndimawerenga atatu nthawi imodzi. Mukuona? Uku chapter china, uku chapter china. Malingana ndi zimene ukufuna nthawi imodzi. Ndithu, Brian. Alipo anyamata ambiri amene akutionera pano amene nthawi zina amakhala afraid to go outside their comfort zone. Inu mumagwira mbanki, munazisiya zimenezo kamba kampani yanu. Yes. Mungauze chani? Timalizira pamenepa madzulo wanu. Ndimafuna muyankhule kwa anyamata amene akutionera pano. Achinyamata, mwakati mwalembedwa kantchito, ngakhale kochepa, kapena kupanga volunteer, ukagwira ntchito imeneyi, umapanga any experience, umakhala ndi experience. Musalolere kukalandira ndalama, koma mukangogwira mwina 3 months, mukamve kuti bwana amanena kuti chani, mabwana amakalipa bwanji, ndipo anthu amatha kugwira ntchito bwanji under supervision. Koma anthu amene akugwira ntchito, sindikupanga promote anthu kuti asiye ntchito. Ife ntchito yathu siyopanga promote kusiya ntchito, koma ndiyolimbikitsa kuti anthu akhale akugwira ntchito mwaluntha pamene akugwira. Koma nthawi imene azafune kusiya ntchito, pali zambiri zimene anayenera kupanga consider, pali zambiri zimene anayenera kuyang'anira asanasiye ntchito, chifukwa sikungosiya ntchito ndikuyamba business. Ukhoza kupeza mavuto, ukhoza kupeza mavuto. Unayenera kulingalira bwinobwino, unayenera kudziwa bwinobwino chimene ukuchita. Choncho ife sitikupanga promote kuti munthu asiye ntchito, koma tikupanga promote, tikulimbikitsa kuti anthu akhale oziwa ntchito imene akugwirayo. Ndinkona ife tikupanga ma training ndi ma organization. Bwana Chief Consulting Officer ku Service Touch, Bambo Emmanuel Mulere, titakuyitanani kuti mubwere mudzalankhule nafe pano, simudazengereze. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Zikomo kwambiri, Brian. Tikufunireni zabwino zonse, and tsiku lina tidzabwera kumweko Zikomo. ku Service Touchiko. Zikomo, ndinolandira. Kuti tidzaone kuti kodi mulemba anthu angati pano pa ntchito tsopano? Ambiri. Ambiri, mwina wake oposa 10. Ukuziwa, Brian, ma certificates athu, pali ma printers, sakhala mu office mwathu. Zoona. Sinalembe ntchito. Mwalemba. Tikapita ku team building, Kodi mukachita ucheni, anthu amalandira ma certificate? Ah, ma certificate osakhala kuti kungotayipa pa kapepala kenakake, akupanga print ndi anthu odalirika. Pali anthu ambiri. Mmene tinapita ku Mangochi, photographer, the whole day, sinamulembe ntchito. Mwamulemba. Muchokera Mangochi pano? Tikuchokera ku Mangochi. Makana numero? Team building ndi kampani ina. Ah, chabwino. Kangweng'anani pa Facebook. Tathokoza. Ndithu, Brian. Tathokoza, Bambo Zikomo. Emmanuel Mulere. Zikomo. Tikuyamikeni. Tikaterenso ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo mpulogalamu imeneyi ya Tikudziweni. Lero timadziwana ndi Bambo Emmanuel Mulere, Chief Consulting Officer wa Service Touch. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa, tingoti mwakoma nonse and goodbye.